Bosi mwanchu murigeria niko bono amate yamo kuruase ekenyoro kya misabisabi igigotoka se bunge nyaribari masabase county ya Kisii yabo kaimambyarero no muichano maiga yo mogaka bwenke yo kunyara kobaka gotoka gasirito bugima bwa yase chinchira cyugwesungya enengori egento bono kyarentire obwo bonge asenseme yo niko bona bamenyi abo baesokire na nemoni amate yana kuruko boria ochia sabatendi be ebyombe byoborendi koene kyabuna ngokora barobo tukigo chikomanya ekireto mogako yo kwerusia obugima kolende niko amate yanyara kobaka wesoke na batabaniga matukabwangwega umugako yo uyuro mu youth kurwase echinsemecho niganyara ko bakagotwara chinga kichinkong na bego riyo mana riegenka egentanda ke bakagerete na gikiriretere kunyara ko bagakwerusia obugima niko bono haba nyanyimbo kurwase gitaseni kyara masha banyatu ko bagwikirana bose baikirana sensemeyo na kurusio mu biro yona ko yoira gwikase enkendo eria ya ichuni kero butukibwa chakiwe rimolio ko muri kito Dan Muzungu na roboti rwa senchere wikira amate mukuru mesabisabi egotoke meage sugo di meanya ni bari masaba igende tugotikana no muichano ro monene mono mega yo mugaka bwinke yiga kwimukige tambukiro gyo kwerusio bugimo bwa yaso gotumeke enkori asairo jenesi binaso kana chikori chipaseri cyabana nairana nachana ikanasa isipo mwana urwetimba so anyomba ono mwana nero gota mama nkitata nywire sigara nyomba akana uchiru mukira na mama nkikyali tata uyo tsengana na te babu tenene usibire webege tengoli alingu mugoli nkiki mama hota aimo kango chikohena na nyora na ba esungeti go mune sungeti atenene kana ne amate yani ngobanyara koherera buna tibaramanyani kiagere to mosacho iga kemo kigetambukiro gyo kwerusio bugima bwae korende bimonyo ne chungumani go biara goteba buna dio mana ria nyomba na dio ria irereta iga gokorekana amutesura ale tumira na mambi na tindete bono mambi na soka nkaira ne runga ya so mwana bono mambi na boka mamucho ante binga chipaseli nchiga kalio chu nenda na kumujeria form na irana mambi ri karango nda tumira na nera onte bia tuira na kuchinga nkote bina mote ya tigana te form ngwira na ndi tokoleki tukwane nagenda nanywa form chieri na irana nacha naswa nyomba gaika nate mamanga mama araire tate rutari nkoro pamotogia nyagosira ko ba umuntu olenga kolega asia eno mukia nabego ne chinguru kwene kyange family yae yaragire korene ningo ba kumeria kwengenta kwae esinge chota tigeteri uko maega gosekolika gento kende gionsi yokoro kyanga ningi kyagerete akeita kumiri sana maranga narangeri ungote unga marango sirira tibo konguna muntu wekorere gasi yaye na gwaya ni bangete buya bire choje takamwe omoswagati akirende njengo sabaiga onde bwensi bire chagotarera nabo kwenda so musani go somo gisangi kwa muherese mechando bwate eita na barago konye gwani we yorte ata egere matemwe ya wetere beti ase family yaitu gaboni yo chakira umutenyo na no mwaka uyu umuntu sitatu tuasiri ase family yaitu ego amatemu atobucheire lakini tunaomba Mungu sana ekaba go mugambi gwe kenyone kinganyara koine kiamangana yo nagotebanire buya ekra bantu babugate ebirengererio ose bangusananire gana ria uikaranza anse na boyo gosonsorana likario kwebogorie getambukiro gyo gochikwengenta ekaraboiga banyanyimbo begetaseni kiara masha wekirana sense megani gobanyara kurusio mobero yo na kunywera goika engendu ya ichuni ekaraboiga botukibwa cha kiweri morioka kumanya makweria nyagosira no gokuminga osiririo bogima bwaye ekarao gukuru mwaka na ndenga kia abantu baye bamutagete mono ina ile initiative yo wakera OCS Ramasa esim komote como report on the same na ende unango kwana igabono iga baambatanire gocha asesi no the incident pare no motisia o Masaba South mbaga nda okoro uchunguzi yabo baada ya uchunguzi bakurire ngatoiro mobere asa kor kuichun aga chuororo pending investigation siyagendere tumanyenga birengere kibiyaga tumumu yo ito usiria sobi ko bwense mechandi nde yonse
temango goika sa abantu abamino gosase ofisi yaito otoerese emechando obwate egere tugusauri ibaga okoira rijiko soko boko kuona gosiri obogima bwao igo ntagete koba tebina abasikani amanene ng'a tobasa gokwirana nebirenge byobwate ebibe ase omotuo egere biagera kwerusia obomoyo bwao ekera abanto babo mutagete so rende aina aro natagete gokwana abanto baito pore nande moroche mumurumu abantu amutugute last Wednesday last week igo efamily eye nabebwate emechando emenene nande yebeke samasaba Patrick Taseni kiagetembe kuroiga mesabisabi igotoka imiage sugo dimianyari ban masaba erieta riane igongoro kwa Dan Muzungu